Raksalni di porjorawo horbai khamui thapla sakha kaisa bagan kotor ma rabar ni bagan belai kotor horbai khamui thapla sakha hne kok ma phai shok phaijak Amarpur bai Gondasora thangma lama Malbasa bisini kalamati ghanabo koksil sameng khasmai parani Mizoramni simi phai resettlement tongphaini bru rok hor phnangui rawo amahaino koksil sameng rok khnawi naidi boni a khorangno belai kheno thamchi kajak belai kheno khadujak rabar bagan kotor mano satung kutung ma dipor khri khri o hor nangui rojak ayang Amarpur subdivision ni fire service no kok tama rohona saito khe phone call haliani bai thangai masawi kha paithago sawi kha Amarpur fire service ni ngai bai ni lobor nachi rau bai pa sok bai ami naigare basa lobor phang bang ma se pa lobor sok bai am cha chung samo se khnaya saja phai sau se dali dala phai amani sau se tau khe ai lobor long khan ri paim cha naigare sok nai rau khe bobang ke sok nai rau naiga stai ni lobor basak bang ma pa krui khai san sa to tung hi krui khai lobor pa sok bai ami nachi rau bai naigare pura krui kha pura dukho soya ke tang mole pura krui kha ses baya pura bo nachi rau rob mejuran ni phaine rau nachi rau bai pura ke lobor sok bai am pura bingko sabok naya ma bo sa naya sajama tita phaisa lo sogui phaimsa kruika dali dala phaya ma se dali phai lai dai mo se dali phaya man se ba sau khamri paimsa na gare pura kruika pura ke bai ni lobor nachi rau bai pa sau pai ami na gare ba sa lobor phang bang ma se pa lobor sau pai am sa chung samo se knaya saja phai sau se dali dala phai amani sau se tau khe ai lobor long khan ri paim cha naigare sau nai rau khe bobang ke sau nai rau naiga stai ni lobor basak bang ma pa krui khai san sa to tung hi krui khai lobor pa sau pai ami nachi rau bai naigare pura krui kha pura dukho soya ke tang mole pura krui kha ses baya pura bo nachi rau rob mejuran ni phaine rau nachi rau bai pura ke lobor sok bai am pura bingko sabok naya ma bo sa naya sajama tita phaisa lo sogui phaimsa kruika dali dala phai ama se dali phai lai dai mo se dali phai aman se ba sau khamri paimsa na gare pura kruika pura ke